खुलुमखा खापानि ताखुलताय बुखुक जतन लामसो हायनो हाय ani YouTube channel. Ani mung Sujit Tipura norok jotno naitongo ani YouTube channel. Khapani takutai bukhuk chung tini belaino khadujak ang bai baksa norok bo khadujak no ongnaina. Tamani ka norok jotno saimano chini baratha kotorni hano naikol thani eba kheba sebok khlai thani chini takhuk okra takhuk bijoy debormani langma chomani. Khapani takutai bukhuk tini hai salo chung kaisa real hero no chung kamajakha bosono yakari thangka phekaba bosini bakhago bini kok rongno muito khlai kalangi thangka chung bono pogoi mangala chung bono kono din phano salsa phano thinango phano bini kok rongno chung muito khlainai pogoi mangala naro jotno saimanna chini takho gokra Arunachal Pradesh China tai India ni zero line jagao bo duty khlai tongmani achamsa borof bini sagok klai rekha bini bokrok belaino dukho manmani yaglo Arunachal Pradesh ni sakham nogot langjakha bono phekaba arono bini langma chokhe o jagao no bosono yakari thamai yaglo Tripura hastini lichu bagan army campo bono tugoi arobo borom rijago borom dilamani yaglo miyagono ja salo Bisramganj o bini paragot langai bono borom rilaikha army ni bokhakti tini mantri okraba thamai bobai malaikha belano kha khamjasa bini nukhungni bodorongni mokolni mukti nugoi sakni mokolni mukti bo kalai phayo norok bahai ongjak norokni bo kha khamjakna takho tai bukhuk ang tini belano kha khamjak chini takho okra jora ongyusini bosono yakari thangka bini bisi thamchi char umorni bisio bosono yakari thangmani chung belano khathujak khakhlayo abo haike real hero rokno chung bo borom dina nangnai norok bo bono borom didi kuno kok salia tai kok sajangnai bo kwrwi sanabo kok thai kwrwi tha norok bo nainadi bono kisa borom rilai mani tai norok jodi video no chajakhe norok bo kisa subscribe khlairodi share khlairodi takho okarano ani bokhakti khulumung yaphar hamba